Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi, le 12 Zen. Nou demar parey labitid avek bann gran tit. Prezidan Ramkalawan ki lo en vizit ofisyel Maldiv in fer kozri bilateral avek Prezidan Maldivyen ozordi, kot toulede in eksprim dezir pour travay ansanm pour anmenn relasyon bilateral lo en lot nivo. Delegasyon Sesel ki pe partisip dan konpetisyon Special Olympic Berlin Games Lalmanny in kit Sesel ozordi. Biro Servis Piblik i anmenn bann responsab resours imen ansanm dan en formasyon ki'n konmanse ozordi, kot zot pe ganny teknik pratik pour pli byen zer zot bann anplwaye. Touzour dan nouvel, dimoun lo Praslin ki enterese pour anrezistre zot biznes a kapab fer li lo sa zil menm, la ki en nouvo biro rezistrar in ouver dan batiman Fon Pansyon Grand Anse. Zenn syantis Seselwa pou aprezan kapab montre zot travay atraver bann kozri akademik ki Minister Ledikasyon pe organize enn fwa tou le lannen. Osi dan bilten, Minister responsab pour Zafer Etranzer i donn klarifikasyon lo size viza pour Seselwa ki pe al Kanada. Annou swiv bann detay dan sa bilten aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan e son omolog Maldivyen, Prezidan Ibrahim Mohamed Solih, in fer kozri ofisyel ozordi, kot zot in eksprim zot dezir pour travay ansanm pour ranforsi relasyon ant le de pei a en partenarya stratezik. Le de dirizan in souliny lenportans ki annan le de pep i vin pli pre avek kanmarad e nesesite pour promouvwar lesanz kiltirel e lyen ekonomik ant le de pei. Konman bann destinasyon touristik renonmen atraver lemonn, Sesel e Maldiv in dakor pour kolabor plis dan domenn tourizm. E konman bann pti leta zil ki dan gran risk ganny afekte par sanzman klima, le de dirizan i dir ki zot pou ranforsi zot kolaborasyon atraver bann mekanizm global pour ki zot ganny bann sipor neseser. Prezidan ti al Maldiv Sanmdi lo lenvitasyon Prezidan Mohamed Solih, en vizit ki pou ale ziska le 14 Zen. Prezidan i akonpannyen par son madanm, Minis Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, O Komiser Sesel pour Maldiv, Claude Morel, e Direkter Zeneral bann Zafer Bilateral dan Departman Zafer Etranzer. Sesel pe partisip dan konpetisyon Special Olympics Berlin Games Lalmanny ki konmanse sa Sanmdi le 17 Zen e pou ale ziska le 25 Zen. Delegasyon Sesel in kit pei bomaten. Yer, Minis responsab pour spor, Marie-Céline Zialor, ti remet paviyon Sesel avek lekip ki pe al partisipe. Delegasyon Sesel i konpri 10 atlet, senk lantrener e trwa zofisye. Nou bann atlet pou partisip dan atletik, bocce e powerlifting. Nou pou annan plis detay dan nouvel spor taler. Plis ki en santenn zofisye resours imen pe al konmans swiv formasyon lo meyer fason pour zer performans bann travayer dan zot lorganizasyon ki an retour ava ede amelyor servis ki gouvernman i ofer. Lansman sa progranm formasyon ti fer bomaten ICCS, kot responsab HR in ganny entrodwir avek sa progranm formasyon ki pou fer pandan en ventenn sesyon kot Lenstiti Guy Morel. Ler i ti adres bann partisipan, Sekreter an Sef Biro Servis Piblik, Sheila Mohideen, ti dir ki lobzektif sa formasyon se pour devlop bann lezot kapasite an plis ki zot fonksyon administrativ. Ziska semenn pase, lafors travayer dan sekter piblik ti en pe plis ki 11,400. I responsabilite sekter resours imen dan sak lorganizasyon pour zer sa bann travayer atraver rekritman, devlopman, sirveyans ek evalyasyon pour asire ki zot delivre en bon servis lo lapar gouvernman. Pour arive fer sa, Biro Servis Piblik ansanm avek Lenstiti Guy Morel pe organiz en formasyon pour en group apepre 160 zofisye resours imen ki'n lanse ozordi dan en rankont en demi zournen. Ki nou anvi i arive, se ki zot kapab byen manage human resource pour ki sa travayer, sa lafors gouvernman, i kapab delivre servis ki citizen pe ekspekte. I annan larzan ki ganny donnen dan bidze pour Public Sector College, e se sa larzan ki nou pe servi pour nou fer training. Once ki nou pou'n fini fer bann gro training, apre i bezwen annan refresher. Mon krwar sa i en keksoz ki nou pa'n fer ase dan gouvernman. Dimoun i ganny training once, apre nou pa fer sa ongoing professional development. Lemonn pe evolye, lemonn pe sanze. En lenstan i ti dir ou human resource, letan i vin travay, i kit son problenm kot baro, i delivre, apre letan i ariv kot baro, i pran. La konmela i dir ou sa endividi, letan i vin travay, i vin travay ek tou son bagaz. E ou, konman manager, ou konman human resource manager, ou bezwen konnen ki mannyer ou fer sa lespas pour donn li sa sipor, e osi ki mannyer ou kapab refer li avek bann agencies kot ou bezwen refer li, ki ou montre li pour dir ou pa zis le i delivre, me selman ou care about li konman en travayer, e se sa ki i a fer ki apre nou ava annan bann pli bon rezilta. Sa progranm formasyon i form parti travay ki Biro Servis Piblik pe fer pour ogmant kapasite travayer sekter piblik lo tou nivo. E lo nivo HR, i anvi ki zofisye HR i form parti sa group ki pran desizyon stratezik pour son lorganizasyon, akoz zot in kapab obzerve ki i annan serten defayans dan fason ki keksoz pe ganny fer aktyelman. Si ou pe anmenn nouvo devlopman, si ou pe rod ki mannyer ou pou modernize, i pou annan en lenpak lo human resource e i pou annan lenpak lo bidze. Alor, i enportan ki HR i la, e HR osi i devret kapab la pour li donn gidans, pour li donn advice. I annan serten keksoz annan de ler ki nou pe fer, kekfwa lo kote mendev, i pou pran ou 2, 3 an pour ou prepar sa mendev. Alor la, i ava kapab enfliyans sa plan ki pou fer, ki mannyer nou pou prepar sa human resource. I kapab annan serten plan ki ou pe fer, ki HR li, i pou pli konnen, kekfwa sa mendev pa available locally. E i a kapab donn sa advice. E letan i donn advice, prezan li, lo sa kote finansyel, i ava fer sir ki nou met sa dan bidze, e li osi, HR osi, i fer bidze, i fer son bout bidze, e ki nou ganny en bon plan ki byen ganny kalkile, ki ou napa zis bann technical manager ki fer desizyon, i pa pe regarde sa bann desizyon, ki lenpak i pou annan lo human resource, e ki lenpak i pou annan lo bidze. Alafen sa formasyon, bann zofisye HR i ekspekte annan pli bon kordinasyon dan travay gouvernman pour tou minister, departman ek lazans. Tou travay ki ganny fer dan HR, en kopi i vin kot Public Service Bureau. E nou, nou'n set up en monitoring and evaluation unit, e nou pou evalye bann travay ki nou gannyen. Nou pe menm mazin petet avek RBM Committee ki chair by Minister Hassan pour nou regarde ki mannyer nou rate servis piblik, ki vedir ki mwan lo mon kote mon kapab evalye ki travay, nivo travay ki pe sorti dan bann HR office, e atraver bann survey nou ava regarde eski i annan improvement dan service delivery. Sa group zofisye HR pou ganny divize an de group, enn fwa par semenn pour 22 sesyon, zot pou swiv laklas kot Lenstiti Guy Morel, sa formasyon pou plizoumwen konpri bann sesyon pratik. Dimoun ki enterese pou anrezistre zot biznes pou byento kapab fer li lo Praslin, sa i atraver nouvo biro Rezistrar ki fek ouver dan batiman Fon Pansyon Praslin, e sa se Grand Anse. Sa biro i ekspekte delivre menm servis ki sa enn lo Mahé. Lanrezistreman non pour en biznes, stanp let permi pour konstriksyon lakaz ou lezot batiman, e rod nimero lanrezistreman en bout later, i parmi plizyer servis ki biro Rezistrar i ofer manm piblik. I bann servis ki zabitan Praslin osi i kapab gannyen Praslin menm, la ki biro Rezistrar in ouver lo sa zil. Ziska la, dimoun ki ti bezwen bann servis ti bezwen al Mahé pour zot ganny zot bann dokiman. En prosedir ki zot dir i koute e pran bokou letan. Mwan personnelman, mon pou dir ou, pou dir i annan pre 10 an la, mon pe lager pour en biro Rezistrar Praslin. Akoz mwan, mon en dimoun ki mon servi al lofis toulezour, ou kapab dir. E ti vreman vin en lenkonvenyans pour nou dimoun Praslin, akoz tou ler sorti isi, mont Mahé, al kot Rezistrar, perdi en ta letan dan sa lofis. Letan ou fini, nek 4 er pour en bato pour tourn Praslin ankor. Nou perdi en ta letan Mahé. E sa pou ed nou en kantite, akoz nou fer tou nou keksoz, nou kapab fer tou nou keksoz isi menm. Prezans en tel biro lo Praslin, mon krwar i pou en gran lavantaz pour bann dimoun Praslin e osi Mahé. An tou ka, mwan personnelman, mon'n fer plis ki apepre 20 an depi ler mon pe ale vini dan sa biro Mahé, ki swa pour rod en lavant later, ki swa pour rod en dokiman ki annan pour fer avek later en dimoun, ki swa i annan pour fer avek anrezistreman bann dokiman, akoz natir mon travay ki fer mon bezwen, tanzantan mon bezwen al laba dan sa biro. Zisteman, avek louvertir sa biro, mon krwar i ava en plis pour bann dimoun Praslin, pa bezwen desann Mahé pour al fer sa bann prosedir. E mon swete ki nou ava kontinyen ganny sa sipor e sa led avek sa biro anrezistreman isi Praslin, parey nou ti pe gannyen Mahé. Depite Rezistrar Zeneral, Fred Hoareau, i dir ki sa servis i an demann lo Praslin e ki zot osi pe travay lo en nouvo sistenm atraver internet pour fasilit kliyan. Pe ganny enn de dimoun pe vini pe rod biznes, nou ganny enn de dimoun ki'n vini pe rod leksplikasyon, relasyon avek bann dokiman ki bezwen prezante avek, pour sa proze. E apre nou pe ganny bann dimoun ki pe vin gete si zot later i lo nouvo sistenm, oubyen ki bann prosedir zot pou fer pour anrezistre en biznes, oubyen ki arive letan zot annan en dokiman, parey pledge, pou tir pledge, ki bann formalite zot bezwen follow. Aktyelman, i annan en sistenm e-registration ki gouvernman i anvi lanse soon. I annan enn de bann pti tweak, enn de bann pti keksoz ki nou anvi aranze ek lalwa osi. E li sa sistenm i pou ed bann dimoun Praslin, bann dimoun lo nenport zil ek Mahé osi, se ki ou kapab al online, anrezistre en biznes, upload ou bann lenformasyon, sistenm menm, ou pey lo sistenm, e sistenm menm i donn ou sertifika. E sa i pour biznes, lasosyasyon avek konpannyen. E sistenm-wise, plis lenformasyon ou pou gannyen osito ki nou pe lans sa sistenm. Dan kad Lasemenn Lanvironnman, Minister Ledikasyon pe organiz en kozri akademik tou le lannen kot bann zenn syantis pou kapab prezant resers ki zot pe fer. Premye dan sa bann kozri ti fer ozordi, e se zenn syantis, Dokter Annabelle Constance, ki'n prezant rezilta son resers ki'n fer lo rol mangliye ki trouve lo Aldabra pour konbat sanzman klima. Sa bann kozri in ganny nonmen apre defen Katie Beaver. This research, when it came out, it attracted a fair bit of attention. I think because for the first time it showed that despite having island nations that are not probably contributing a lot to climate change, we have, through our mangrove forests and here on Aldabra, we have the potential to mitigate climate change in such a huge way. Se dan en lasal ranpli avek etidyan sorti dan diferan klib lanvironnman e dimoun pasyone par lanatir ki Dokter Annabelle Constance i prezant rezilta son resers lo lenportans lanmar, sirtou mangliye lo Aldabra. Dokter Constance in etidye Liniversite Sesel e in fek ganny son doktora lannen pase avek Liniversite Zurich, Laswis. Son prezantasyon i premye dan en seri kozri akademik ki Minister Ledikasyon pe organize enn fwa tou le lannen pandan Lasemenn Lanvironnman, e sa bann kozri in ganny nonmen apre defen Katie Beaver, en piyonye dan proteksyon lanvironnman. Pour ouver nou lecture, sa launching edition, nou'n swazir en zenn profesyonnel ki ti a en moman en etidyan UNISE e apre in bouze, in al fer son letid an Zurich, the University of Zurich, e apre sa, in ganny sans osi pour li fer en PhD. E ozordi, i ape deliver son thesis. Pour mwan sa, i ede pour enspir bann zenn profesyonnel e osi donn bann konfyans bann etidyan ki pe etidye University of Seychelles, UNISE, ki zot letid ki zot fer UNISE, i annan sa standar enternasyonal. Ou kapab fer ou letid UNISE e apre ganny aksepte dan bann lezot gran liniversite aletranze pour ou kapab konplet en lot staz ou lavi profesyonnel, ou lavi etidyan, ou lavi akademik. Sa linisyativ Minister Ledikasyon i osi koensid avek 30 an kreasyon bann klib lanvironnman dan lekol. Nou pou fer sa tou le lannen nou, e nou pou pran bann topik ki relye avek lanvironnman, akoz i pou lazournen lanvironnman, me selman i pa vedir ki nou pou pran sa tenm lanvironnman. So, nou pe get en pti pe bann zenn, nou pe promot plis bann zenn ki zot, zot in fer en pe zot bann study dan lanvironnman, e zot in ariv very far, zis parey Dokter Annabelle. So, nou, nou pou promot en pe sa bann letid ki zot in fer, e osi pas lenformasyon avek bann lezot zenn ki hopefully zot osi zot a pran en karyer dan lanvironnman. Nide par deryer sa kozri se pour osi onor travay Katie Beaver, ki ti mor an Oktob 2021. Katie Beaver in fer resers e ekrir plizyer liv, enkli bann gid lo plant. Zenn parey Dokter Constance in benefisye avek son travay, en pwen ki'n sorti dan temwannyaz Dokter Marie-Thérèse Purvis, en zanmi Katie, ki'n osi travay avek li dan Plant Conservation Action Group. Our paths crossed at the Ministry of Education, right here, as teachers and curriculum developers in the early 1990s. And by then, Katie had already produced the book on common wild plants of the Seychelles coastal lowlands in 1995. She had also, before that, produced the booklet on Vallée de Mai and also illustrated nature trails and walks in Seychelles of the Ministry of Tourism. For me, what comes out as most impressive in those publications is Katie's ability to put across the most elaborate and intricate concepts related to the plant world in clear, accessible and imaginative ways. Her promotion of learning as fun, one of the best things that she taught us, didn't stop there. As a founding member of the Plant Conservation Action Group back in 2002, Katie inspired many of us to join the group, including myself, through her deep conviction that this was the right thing to do since plants are of fundamental importance to life. San dout, travay ki Katie Beaver in konmanse plis ki 40 an pase, i kontinyen atraver sa bann zenn ki pe ede anmenn sa flanbo proteksyon lanvironnman. Sesel i enn parmi 13 pei kot son sitwayen pou aprezan kapab fer bann prosedir pour renouvle viza pour antre Kanada online. Dimoun ki annan en viza Kanadyen oubyen viza Letazini ki pa plis ki 10 an, aprezan pa pou bezwen al dan lezot pei kot i annan misyon diplomatik Kanadyen pour fer zot prosedir viza. Zot pou kapab fer sa lo platform lotorizasyon vwayaz elektronik ouswa ETA pour antre Kanada. Kanta bann dimoun ki pou vwayaz Kanada pour premye fwa, zot, zot pou bezwen swiv prosedir ki an plas an se moman. Lo lalis ki gouvernman Kanada in dir ki bann vwayazer pou nepli bezwen renouvle viza, Sesel, Larzantin, Morocco, Thailand e Uruguay parmi lezot. Avek zefor pour amelyor bann progranm e servis imigrasyon pour fasilit tranzaksyon vwayaz, gouvernman Kanada pe entrodwir en progranm lotorizasyon vwayaz elektronik ouswa ETA. Enn bann requirement se ki Seselwa ki'n deza al Kanada avan, pandan sa dernyen 10 an, e ki annan en viza, menm si in ekspire, it's okay, me selman fodre i annan en viza Kanadyen pandan sa dernyen 10 an, then sa dimoun i a kalifye pour li al apply through the Electronic Travel Authorization Program. E sa, ordinerman, within 24 hours, ou fini ganny larepons. Sa i en requirement. Sinon, si ou pa'n deza al Kanada, ouswa ou viza in expire plis ki 10 an, me selman si ou annan en current viza Ameriken, en non-immigrant viza Ameriken ki valid, sa osi i kalifye ou pour ou kapab al apply pour ou viza through the ETA program. Me zis sa de opsyon selman. Otherwise, si ou napa ni enn ni lot, dan sa ka ou bezwen al fer sa prosedir ki ti egziste avan e ki kontinyen egziste. Bann dimoun ki napa en viza Kanadyen ouswa en viza Letazini e ki pe vwayaz Kanada pour premye fwa, zot, zot pou bezwen swiv prosedir ki'n deza la. Ou bezwen al online pour retir sa application form ki ou bezwen submit with the Canadian authority, concerned Canadian authority. Apre, enn fwa ou'n fini submit sa form, ou bezwen al en lot link pour ou apply pour en appointment pour al fer ou biometric. E sa i bezwen fer an personn. So, i fer li en lenkonvenyans pour Seselwa, akoz ou bezwen travel, anmenmtan i annan en kou osi ki ou bezwen incur pour al dan en lot pei. Oftentimes, zot donn ou en opsyon, ou kapab al swa Maurice, swa UAE, swa Tanzanie, en pei vwazen, kote zot annan en misyon kote nou kapab al an personn pour nou fer sa, the biometric part of it. Akoz i annan serten keksoz ki ou bezwen fer, ki ou pa pou kapab fer online, like your fingerprint and lezot detay ki neseser. Madanm Hoareau in dir ki i pran 3 a 4 semenn pour lotorite Kanadyen fer konnen si laplikasyon in aprouve. Kot la, apre sa, dimoun i reganny son paspor atraver kourye a son prop fre. Sa nouvo progranm in pran lefe depi le 6 Zen. Lasanble Nasyonal i repran son travay demen e apredmen. Dan sesyon travay demen, dirizan lopozisyon Sebastien Pillay i annan en private notice question pour Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, e i oule konn vre sitiasyon kriminalite isi Sesel, parmi lezot kestyon ankor. Pou osi annan kestyon pour Minis Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, ki pou ganny reprezante par Minis Dezinyen Jean-François Ferrari. Minis Ferrari pou reponn kestyon plizyer manm Lasanble e pou osi annan kat mosyon. Mersi pour ou ki'n swiv bilten la aswar. Bonn kontinyasyon e bonswar.